정말요. 근데 지금 이런 날에 애나라 가족들과 함께 할 수 있다는 게 아주 좋네요. 뭘 구경하러 나왔어? A firework! 불꽃놀이요. You said I'm Anna's dad. Hi, I'm Anna's dad. And your name. And your name? You should say your name. My name is Dad. Yes, mom. Oh, Mom is busy doing something. It's cute. 네, 상관없으니까. 야! 예. Right. 방금 무슨 일이 있었죠? 제가 이겼습니다. I win. Yeah, I have. Okay, we can do again. 달랐어. Yeah, How did you win, 정은? I have strategy. She's smart. You know, I just like She went to Youngstown. you went LIT. You went UCLA, but I won. 와, that is good.
flight passenger is so interesting to see all the fireworks. Yeah. Stay tuned because immediately after we finish tonight's show, there's an encore performance of Captain We've got more fireworks. Look, Mom, this is where I drive to work every day on this road. Everyone just gets to walk in the road right now because it's the 4th of July. 집 가고 싶다. I wanna go back. 공룡놀이 어땠어? 예뻤어. 나는 그 노란색? 노란색? 그게 제일 좋았어. 너도지? 금색. 금색, 맞아. 금색이 제일 좋았어. 아나가 사진을 많이 찍었기 때문에 아나가 여기다가 일단 올려줄 거예요. 딴. 오케이, 지금 집에 아하, 가는 중입니다. 맞아요. 볼만했다. 그래, 좋았어. 너무 좋았어. 오랜만에 워싱턴 모뉴먼트도 가고 너무 예뻐서 마지막